Drenewydd yn ceisio adeiladu o'r cefn. Oedd hwnna'n bas da i Breeze. Breeze ar croesiad. Wel, oedd Astles yn tynnu Cris yn y canol, sgwn i. Dim cic o'r sbotyn. A dwi ddim yn siŵr faint o ddyndi chwaith. Smith ar gic yn fer. Redmond, lle gan Marriott. Y croesiad i mewn. A'r peniad dros y trawst. Cic gol fyddi. Smith. At y postyn cynta! A Robles yn penio'r Seintiau ar y blaen wedi hanner awr. Gafod yr cyffyrddiad lleiaiddi, ond y cyflymder ar y bêl yn ei chwipio hi heibio Dave Jones. Marriott ar gic. Mae'n cael ei chlirio dder yn llinell. A Harrington oedd yno, dwi'n credu. Wel, mae'r Seintiau'n creu problemau o'r ciciau gosod yma. Y Seintiau'n edrych fel y tîm hyderus, dyn ni di arfer i weld. Heno ma Draper! Effeithiau y golled na'n Heicona wedi hen fynd. Leo Smith ar gic. Y flic ymlaen yn flic hyfryd hefyd gan Ryan Astles yn sgorio i gol gynta'r Seintiau. Fe sgoriodd yn y gêm yn y bala pan ddifoddodd y llifoliadau. Mae honna mynd i gyfri gobeithio. Y Seintiau yn dechrau fel hanner, fel y gorffennon nhw'r hanner cynta. Clark i Routledge, mae hwnna'n bas da i Draper yn ceisio helpu hi ymlaen i Sislovic. Sislovic! O, golog didog i adran Sislovic. I bedwaredd gol y tymor hwn. Ni'n munud cynta'r ail hanner ac mae'n dair, a dos bosib bod y pwyntiau'n saff nawr i'r ymwelwyr. Dyw'r Drenewydd heb ddangos llawer yn ymosodol yn y gêm yma. Mae'r gig hir na'n syth drwodd i James Davies. James Davies i'r Drenewydd. Harrison yn arbed. A dyna i chi werth Paul Harrison. Heb gael llawer i wneud yn y gêm hon, ond pan oedd angen fe nath yr arbediad. Y pennau i fyny, ond Harrington yn ei methu hi. Yr ergyd, oedd angen yr arbediad tybed o ergyd o ffori. Dwi'n yn siŵr os oedd hwnna'n mynd i mewn. Y Drenewydd yn chwarae'r trionglau yma, yn braidd yn anhaclus. Hughes yn llithro. Clark ar draws i Sislovic. Wrth i fodd ar y droed dde, mae'n ethiniol ar y droed chwith tro yma. Clark yn ei ffasio hi gefn yr hwyd. Mae'n beder. Ni wedi chwarae dros y 90 munud a pherfformiad hyderus gan y Seintiau Newydd. Y Drenewydd dim, y Seintiau Newydd peder. Yeah, it's always nice to see a reaction from a defeat. No one likes losing. Pick yourselves up, dust yourselves down, and it was nice to have a game tonight after the weekend. So, important thing was 3 points, and we got a clean sheet and an overall performance that we're really happy with. You know, our season won't be judged and defined by playing the likes of TNS, Connors Key, Bala, Barry. I think if you look at our last 8 games, we played 6 against those top 4 teams. So we've had a tough run, a difficult run, but we need to start putting points on the board, and we'll do that in the next few games, I'm sure.